memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar sentiasa Allah curahkan dan limpahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan sesiapa sahaja yang mengikuti petunjuknya hinggalah hari kebangkitan nanti. Dengan izin Allah, setelah kita mengisi perut, mudah-mudahan tidak naik ke mata, kita akan sekarang mengisi ruhiyah, spiritual aspek pula, untuk meneruskan membaca apa arti saya menganut Islam. Poin yang ke-8, muka surat 19, kalau sama dia punya muka suratnya lah. Iaitu poin yang ke-8, saya mestilah mempelajari dan berusaha untuk mengetahui nama-nama dan sifat-sifat yang layak bagi Allah. Okey. Salah satu di antara konsep tauhid mengesahkan Allah, iaitu mengesahkan Allah dari sudut sifat dan nama Allah. Bahawa Allah itu memiliki sifat-sifat yang maha tinggi, dan Allah juga mempunyai nama-nama yang elok yang disebut Asma'ullahil Husna. Pengarang buku ini merujuk pada hadis yang sahih riwayat Bukhari dan Muslim bersumber dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang meriwayatkan hadis yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, terjemahannya, Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang 1. Tidak seorang pun yang menghafaznya kecuali beliau akan masuk syurga. Allah itu ganjil, yakni tidak genap, dan Allah menyukai perkara yang ganjil. Okey. Yang pertama tentang perawi hadis, iaitu Abu Hurairah. Sedikit saya bagikan maklumat pada anda. Nama beliau ini sebelum Islam dahulu namanya Abdus Syamsi. Sebelum Islam, maknanya hamba matahari. Begitu dia masuk Islam, Rasul tukar, ganti namanya, jadi Abdur Rahman. Nama beliau. Jadi dari Abdus Syamsi kepada Abdur Rahman. Tidak boleh kita menamakan seseorang seperti Abdus Syamsi. Macam mana seorang manusia menjadi hamba kepada matahari? Maka Rasulullah tukar namanya, kerana dari sudut maknanya tidak betul, dari sudut akidah lagi tidak betul. Maka Nabi tukar, ganti namanya jadi Abdur Rahman, hamba kepada Allah yang maha pemurah, Abdur Rahman. Nama bapanya ialah Sakhr. Sakhr, sad, kha dan ra. Sakhr itu nama ayah dia. Nabi SAW hanya menukar nama beliau, tapi nama ayahnya remain as it is. Saya tidak tahu apa pertimbangan di Malaysia ni. Di Malaysia kalau ada orang lain masuk Islam, yang ditukar bukan hanya nama dia, tapi nama bapanya. Jadi bin Abdullah kan, semuanya bin Abdullah. Padahal yang nak ditukar itu, kalau nak tukar pun nama dia, sekiranya nama itu maknanya tidak baik. Adapun nama bapanya tetap. Kenapa di Malaysia justru nama bapanya yang hilang? Dan salah seorang atau salah satu keluarga
keluarga di Perkimbasar waktu itu, Chinese. Dia menentang anaknya masuk Islam. Saya tanya dengan cara yang baik. Rupanya ada ketakutan. Dia kata once my son ini bukan Muslim, dia punya nama keluarga akan hilang. Kerana ditukar menjadi bin Abdullah. Jadi mengikut sunnah Nabi itu, kalau nak ditukar, nama dia bukan nama ayahnya. Ikrimah, seorang sahabat Nabi, Ikrimah, anak kepada Abu Jahal. Apa Nabi tukar namanya? Kepada Abu yang lain. Ali ayahnya siapa? Abu Talib. Apa dia Muslim? Kan tidak. Khalid, ayahnya itu Al-Walid. Khalid bin Al-Walid, kan Al-Walid bin Al-Mughirah itu salah seorang dari musuh Allah, seteru Allah di Makkah. Al-Walid bin Al-Mughirah, anaknya Khalid bin Walid, seorang Masya Allah pakar dalam ketenteraan, strategi berperang. Jadi sekali lagi, kalau nak ditukar nama pun, nama dia jika tidak baik menurut Al-Quran ataupun menurut ajaran Islam, seperti tadi Abdul Syams ditukar menjadi Abdul Rahman. Nama bapaknya tetap sah. Kemudian di sini disebut Abu Hurairah. Abu Hurairah itu disebut laqab, gelaran. So dia suka pada kucing kecil itu. Hurairah itu maknanya kitty lah, kecil. Kalau kucing Hirrun itu kucing, ha dengan ra ya. Hirrun. Hurairah maknanya anak kucing. Dia suka dengan kucing. Dipanggil oleh Rasulullah, "Anta ya Abu Hurairah," katanya. Sejak hari itu jadi apa? Laqab, jadi title dia, Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dan beliau ini, Abu Hurairah, dia tokoh Ahlus Suffah, leader of Ahlus Suffah. Ahlus Suffah ini beberapa orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mereka ini materially, financially mereka orang miskin. Kemudian mereka pula lemah, tidak ada skill untuk mencari the bounty of Allah, rezeki Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara mereka ialah Abu Hurairah, Khabbab bin Al-Arat, Ammar bin Yasir, orang-orang yang itu mereka tinggal di sekeliling rumah Rasul. Suffah tu maknanya beranda. Kalau anda sekarang ke Masjid Nabawi depan rumah Rasul tu ada beranda tambah tinggi tu, kan? Itu disebut suffah. Jadi para sahabat itu tinggal di situ. Apa tugas mereka? Bukan tidur. Mereka ialah mencatat, menghafal apa yang mereka dengar, yang mereka lihat dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak heran kalau Abu Hurairah adalah perawi hadis yang terbanyak. Ranking yang paling tinggi, number one dalam meriwayatkan hadis Rasul ialah Abu Hurairah. Itu hebatnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Begitu banyak hadis yang diriwayatkan oleh beliau ni ya, radhiyallahu anhu. Kalau tidak karena sebab adanya Abu Hurairah, maka Islam tidak akan sampai pada kita. Kita tidak tahu pun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jasa beliau kepada umat luar biasa. Jadi di dalam hadis ini disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini disebut hadis qauli, ucapan atau sabda Nabi, bahawa bagi Allah ada 99 isman. Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang 1. Dan nama-nama ini disebut di dalam surah 17 ayat 110. Surah 17 ayat 110. Ada dua ayat ya. Surah 17 ayat 110 dan lagi satu surah 7 ayat 180. Ada dua itu ya. Dalam surah yang ke-7, surah Al-A'raf, ayat yang ke-180, dua ayat ya. Surah 7 180, surah 17 ayat 110.
Kita mulai ayat surah 7 dulu lah, dia lebih awal ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Apa bunyi ayat? Surah 7 ayat 180. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Bagi Allah dia punya nama-nama yang apa? Yang elok, yang indah. Maka mohonlah kamu kepadanya. Tengok surah 17 ayat 110. Surah Al-Isra ya, ayat 110. Surah Al-Isra atau surah Bani Israel, ayat terakhir dari surah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bunyi ayatnya, Qul terjemahan mana ayat sampai saya beri. Katakanlah Muhammad, suruhlah Allah atau suruhlah Ar-Rahman dengan nama yang mana saja kamu dapat suruh. Okey. Izinkan saya sedikit menerangkan dengan kedua ayat ini. Dari kedua ayat ini ada hubung kait dengan doa. Okey. Dan doa adalah ibadah. Kita hanya memohon atau berdoa kepada Allah sahaja. Dan Allah berjanji kepada kita, kepada hamba-hambanya, siapa yang berdoa kepada Allah, Allah berjanji akan memperkenankan doanya. Surah 40, 60 sila rujuk. Surah 40 ayat 60. Firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Terjemahan mana ayat apa ni? Tuhanmu berfirman, berdoalah kepadaku, nescaya aku akan berkenankan. Okay. Berdoalah kamu kepadaku, niscaya pasti akan kuperkenankan doamu. Jadi di sini Allah merintahkan pada kita untuk berdoa. Berdoalah, memohon hanya kepada Allah. Kedua, Allah berjanji bahawa Allah akan apa? Allah akan perkenankan dan kabulkan doa kita. Nah, di sana ada adab-adab berdoa. Di antara adab berdoa, serulah Allah, berdoalah kepada Allah dengan menyebut sifat-sifat Allah atau nama-namanya. Jadikanlah sifat Allah dan namanya sebagai wasilah, intercessor, medium dalam doa kita kepada Allah. Nah, pada kedua ayat tadi, surah 7, 180, surah 17, 110, Allah berfirman, berdoa kepada Allah antaranya ialah dengan menyeru Allah dengan mana-mana saja nama-nama Allah yang 99 itu. Jadi dalam surah 17 tadi, Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman. Dalam bentuk doa begini, Qul ud'u Allah, doanya ialah Allahumma. Kan dalam doa Allahumma kan? Allahumma inni as'alukal jannah. Allahumma, Allahumma, itu doa, seru Allah. Qul ud'u Allah ataupun awid'ur Rahman. Gunakan nama-nama Allah yang lain, antaranya apa di situ? Ar-Rahman. Jadi dalam bentuk doa apa? Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Apapun nama Allah. Kalau kita minta rezeki, Ya Razzaq misalnya. Okey. Apa-apa juga yang kita minta tu disesuaikan dengan nama-nama Allah.
Orang musyrikin Makkah semasa Nabi SAW berdoa, sekali Rasulullah berdoa, Ya Rabb, Ya Rabb. Para Rasul kalau berdoa dalam Al-Quran selalu menggunakan Rabb, Rabbi atau Rabbana. Pada kesempatan yang lain Rasulullah SAW berdoa Allahumma. Pada kesempatan yang lain terdengar oleh musyrikin, Ya Rahman. Apa kata mereka? Muhammad, kamu menyeru kami kepada Allah yang Maha Esa, Tuhan yang satu. Kenapa pula kami dengar kamu banyak Tuhan lah? Sekali kamu panggil nama Tuhanmu itu Rabb. Yang kedua Allah, ketiga Rahman. Maknanya you dengan kami 5 kali 7 lah. 35. Musyriklah kamu. You believe in so many gods. Turunlah surah 17 tadi, ayat 110 bagi menjawab ataupun membantah pernyataan mereka. Sebenarnya sama ada kamu dalam berdoa itu menyeru Allahumma atau Ya Rahman. Tengok ayat berikutnya. Qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Mana-mana saja kamu gunakan salah satu di antara 99 nama Allah yang tadi dalam hadis tersebut, maka serulah dia. Serulah Allah dengan mana-mana namanya. Jadi melalui hadis Rasul ini, Rasulullah menganjurkan kita untuk kita memahami sifat-sifat Allah dan nama-nama Allah. Setelah kita bernasyid nama-nama, mungkin cucu kita sudah hafal, kita tak tahulah. Cucu sudah hafal lah. Allahu la ilaha illa huwal qayyum dan sebagainya kan. Kan ada nasyid tu, Asmaul Husna. Kalau kita belum hafal, kita belajar dari cucu atau anak kita. Okey. Nah, 99 tu. Nah, setelah kita hafal, fahami maknanya. Sifat-sifat Allah itu maha tinggi, yang layak baginya sebagai Rabbul Alamin. Tidak ada sifat Allah yang atau tidak ada makhluk yang menyamai Allah. Surah Al-Ikhlas penuh dengan penjelasan tauhid, sifat dan asma. Qul huwa Allah. Siapa Allah? Al-Ahad. Bukan begitu? Allah Ahad. Allah siapa? As-Samad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu nama-nama dan sifat Allah. Ayat kursi yang ada pada stiker di kereta kita itu, atau motosikal lah, stiker aja lah. Hafal dan faham tu isu lain. Ada ayat kursi. Semuanya menerangkan tentang konsep oneness of Allah through His attributes and names. Allahu la ilaha illa huwa. Siapa? Al-Hayyu Al-Qayyum. Okay? Itu nama Allah dan sifatnya. Lahu ma fis samawati wal ardi wa ma dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznihi. Tinggal hujung ayat. Itu menjelaskan tentang salah satu di antara 3 konsep tauhid, ialah mengesahkan Allah dari sudut sifat dan nama-nama. Tauhid, sifat dan asma disebutnya. Bahawa bagi Allah punya sifat-sifat yang maha tinggi, yang layak baginya, yang tidak ada makhluk mana-mana makhluk menyerupainya. Kedua, bagi Allah memiliki nama-nama yang elok. Pada sifat Allah itu, pada nama Allah ada sifat, tapi tidak mestinya pada sifat Allah ada nama. Maka nama-nama Allah menurut hadis Rasul di sini ada 99. Misalnya kalimah Rahman, Ar-Rahman itu nama Allah, the most gracious, yang maha pemurah. Nah, root word Ar-Rahman ialah rahmat. Rahmat. Begitu juga Ar-Rahim. Jadi dalam nama ada sifat. Nama Allah ialah maha pemurah. Kalau begitu Allah punya sifat. Apa sifatnya? Rahmat.
Begitulah saja. Al-alim, maha mengetahui. Sifat Allah itu al-ilmu. Begitulah selanjutnya. Jadi kita dituntut sebenarnya untuk mempelajari. Tadi poin ini disebut saya mesti mempelajari sifat-sifat Allah dan nama-namanya itu, dan berusaha untuk mengetahui makna yang sebenarnya. Dan dia ada hubung kait dengan kehidupan kita lah. Sifat-sifat nama Allah itu ada hubung kait dengan kita. Hidup kita ni berdasarkan atau diasaskan atas rahmat Allah. Maka mula yang pertama dalam ayat basmalah, bismillah, sifat Allah berikutnya apa? Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Rahman. Siapa Allah? Allah itu punya sifat Ar-Rahman. Subhanallah, Maha Pemurah. Bukti Allah itu Maha Pemurah, Allah menyediakan dan memenuhi keperluan hamba-hambanya. Dialah yang memenuhi keperluan kita. Maka dalam konteks keperluan disebut rizki lah. Rizki itu bukan hanya dalam bentuk wang ringgit material, tidak. Rizki itu ialah apa-apa yang diperlukan manusia dalam hidupnya, termasuk oksigen, walaupun ada haze lah. Okay. Itu rezeki dari Allah. Bukan ada hanya haze. Allah bagi alat untuk bernafas. Apakah kita buat hidup? Tidak kan? Subhanallah. Allah yang beri kita hidup. Dan ada lubang untuk bernafas. Ada alat pernafasan. Alhamdulillah hidung itu lubangnya ke bawah. Coba kalau ke atas, anda letak payung nanti ke atas. Ya Allah, demam hari-hari kalau ke atas. Alhamdulillah, kita tidak membuatnya, Allah yang menciptakan. Subhanallah, banyak sekali semuanya sebenarnya. So apa jua yang diperlukan oleh manusia selama hidupnya, Allah lah yang menyediakannya. Maka Allah disebut Rabbun, Raziqun, ataupun Allah provider and sustainer. Dia yang menyediakan segala keperluan kita. Itu daripada Ar-Rahman. Kemudian Ar-Rahman, saya bagi contoh saja. Dia lebih berhubung kait dengan keperluan material. To survive kita perlu harta, makan, minum, pakaian dan lain sebagainya. Rahmat Allah dari kalimah Ar-Rahman yang sifatnya material ni, Allah anugerahkan pada semua hamba-hambanya, sama ada yang mukmin juga yang kafir. Orang yang Muslim pun ada yang taat, ada yang sebaliknya, selalu disobey Allah, tetap Allah bagi. Adakah Allah bagi oksigen hanya kepada orang mukmin saja? Kan tidak. In terms of material, semua orang dapat, bergantung kepada usaha dia. Okay? Itu Ar-Rahman. Semua orang dapat, dan sifatnya temporary. Wang ringgit, harta sifatnya temporary. Hanya setakat orang itu hidup saja. Bila dia meninggal dunia, maka harta yang ditinggalkannya milik ahli waris. Di geran-geran semua dia tukar kan, bukan lagi nama dia. Sudah. Maknanya dia punya peruntukan yang diperuntukkan oleh Allah berupa material tadi, kebendaan, finish ketika dia meninggal dunia. Jadi rahmat Allah sifatnya dikongsi oleh semua orang. Keduanya temporary. Ada kedua Ar-Rahim. Nah, Ar-Rahim ini special. Nah itu Ar-Rahim ini bukan material, rahmat juga, tapi sifatnya ialah kenikmatan, yaitu spiritual aspect, yang Allah sediakan ia hanya untuk orang yang beriman sahaja. Bagaimana orang kafir, orang musyrik? Tak ada apa. Di mana disimpan Ar-Rahim? Di akhirat.
Apa kata Rasulullah? Maupun sebuah hadis, Allah menciptakan 100 rahmat, dan yang Allah turunkan di bumi ini hanya 1 saja, dikongsi oleh bilion manusia. Bahkan hewan, segala makhluk mendapat rahmat dari Allah. Mana yang 99 itu? Allah simpan di akhirat. Untuk siapa? Hanya untuk orang mukmin yang bertakwa. Orang kafir tak dapat. Mereka akan diazab oleh Allah kerana kekufuran. Semaka itu Allah dalam beberapa ayat menamakan syurga sebagai rahmat. Contohnya apa? Surah 3 ayat 107 kalau tidak salah. Tengok dulu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. 107. Wa ammal ladzina biyaddat wujuhum. Betul tak? Ya? Wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Rahmat terjemahan mana ayat? Adapun orang yang putih berseri wajahnya, maka mereka berada di dalam rahmat Allah. Kata para ulama tafsir, orang yang putih berseri mukanya orang mukmin. Abdullah bin Abbas menyatakan mereka ialah ahli sunnah wal jamaah. Kata Abdullah bin Abbas, orang yang putih berseri wajah mereka gambaran orang yang berbahagia, orang mukminin ahli sunnah wal jamaah. Terjemahkan yang berikutnya apa? Mereka akan berada di mana? Akan berada dalam rahmat Allah. Betul tak? Wa ammal ladzina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillah. What does mean rahmatillah? Rahmat dalam kurungan apa? Syurga. Betul tak? Nah, yang itu diperuntukkan hanya untuk orang mukmin. Kita sebagai manusia tidak cukup kemampuan akal kita untuk memikirkan comparison antara 1 dan 99. Yang satu ni dahlah dikongsi, sifatnya sementara, temporary. Okay? Yang itu kekal abadi dan khusus untuk orang mukmin. Bagi mendapatkan yang 99 ialah dimulai di sini. So apa jua rahmat Allah yang kita terima, gunakan sebagai capital, modal bagi mendapatkan yang 99. Kita tidak dapat mengimajinasikan. Kalau yang satu ini pun sepanjang bumi ada manusia, ada makhluk, ada, tetap mesti ada, tidak habis. What do you think yang 99? Tidak boleh kita fikir. Malangnya bukan hanya orang Malang, ya, orang Surabaya juga. Malangnya dan Bandar Malang, ya. Ramai orang yang bertungkus lumus untuk mendapatkan rahmat yang temporary itu dengan melupakan yang 99. Rugi serugi-rugi. Yang benar ialah gunakan rahmat dunia bagi mendapatkan rahmat akhirat. Yang tadi, wa amal ladzina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillah. Wajah yang berseri-seri itu gambaran orang mukmin. Muka yang berseri-seri bukan berarti banyak makan seri muka. Setiap pagi saya makan. Kalau nak muka berseri-seri, depan saya ada seri muka. Okay. Subhanallah. Okay. Jadi pelajari, ya. Tolong kalau ada kelas-kelas yang mengajar tentang Asmaullahil Husna, hadir. Okay. Kalau tak salah Ustaz Kariman tengah mengajar Asmaullahil Husna. Dan sifat-sifat Allah ni akidah. 1/3 of akidah ialah tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala dan juga nama-nama. Baik. Itu poin yang ke-8. So, mulakanlah untuk mempelajarinya, ya. Kita tentu tidak mempelajari itu secara khusus. Kemudian biiznillah
Kemudian nombor 9. Okay, nombor 9 apa dia? Saya mestilah berfikir tentang makhluk ciptaan Allah, bukan memikirkan zat Allah yang maha agung itu. Ini saya lakukan kerana patuh dan tunduk kepada perintah Rasulullah SAW, sebagaimana disebut sabdanya di sini. Berfikirlah tentang kejadian ciptaan Allah, makhluk Allah, dan jangan sekali-kali kamu berfikir tentang zat Allah yang maha agung itu. Kenapa? Kerana kemampuan akal fikiran kamu tidak akan dapat mampu memikirkan zat Allah yang unseen itu. Ini perintah dari Nabi. Nah, to strengthen our faith and our belief in Allah, antara lain ialah Iqra, baca. Perintah dari Allah yang pertama ialah Iqra. Bila Allah memerintahkan ada command untuk membaca, mesti ada objek yang kita baca, betul tak? Baca apa yang dibaca? Ya mesti ada sesuatu. Objek yang kita baca ada dua. Satu disebut ayat kauniyah. Maknanya kauniyah itu alam ciptaan Allah, jagat alam jagat raya itu disebut kauniyah. Banyak ayat yang Allah memerintahkan kita untuk memikirkan ciptaan-ciptaan Allah. Misalnya ada satu surah apa? Al-Ghasyiyah. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, wa ila as-sama'i kaifa rufi'at, wa ila al-jibali kaifa nusibat, wa ila al-ardi kaifa sutihat. Surah Al-Ghasyiyah. Tidakkah kamu lihat dan perhatikan bagaimanakah langit itu diciptakan oleh Allah? Itu kamu lihat, tentu bukan dengan mata kasar. Itu ilmu apa yang ada hubungan dengan atas? Astronomi. Betul tak? Ya. Kaji itu tentang astronomi. Fala yanzuruna, yang pertama ilal ibil. Fala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana unta diciptakan oleh Allah? Kenapa Allah menyebut unta? Kerana ia adalah hewan ternakan bangsa Arab. Waktu itu belum ada Toyota, yang ada unta. Kalau sekarang ya apalah yang turun ila Toyota lah. Ini unta. Al-Quran itu selalu apa? Realistik. Okay, kenapa tidak disebut umpamanya apalah yang turun ila ayam serama kaifa khuliqat? Pasti orang-orang berkata kembang kau gila Muhammad. Apa benda ayam serama? Kerana tidak ada di sana. Maka Allah menyebut yang real dan ada bersama mereka. Salah satu tanda wujudnya Allah, kekuasaannya Allah, ialah Allah menciptakan unta. Dan unta itu diguna pakai oleh mereka, antara lain sebagai kendaraan yang membawa mereka berniaga. Pada ketika itu mereka sudah worldwide. Perniagaannya dalam dua musim, syita dan saif. Li'ila fi Quraisy ila fihim rihalat asy-syita was-saif. Asy-syita musim sejuk, saif musim panas. Jadi Abu Jahal ini ahli perniagaan yang sudah internasional, worldwide. Kita baru antar kampung aja berniaga. Dia sudah kedua musim sejuk mereka berniaga ke Yaman. Musim panas pula ke Syam. Sebab kalau begitu Abu Jahal and the gang memahami cuaca. Syam itu sekarang jadi negeri Syria, Lebanon, apa lagi? Jordan. Itu Syria itu. Iraq. Jadi 5 negara sekarang. Palestin. Itu dulu disebut Syam. Rihalat asy-syita wal sayf. Musim syita mereka ke Yaman. Yaman sudah menjadi pusat perniagaan kerana ada pelabuhan, apa namanya?
Aden. Hingga hari ini ada bandar namanya Aden. Itu pelabuhan yang kan ada di Teluk dia kan, di bawah kan. Jadi mereka sudah membeli barang-barang yang kemungkinan barang itu datang dari India atau dari Jawa. Mungkin tempe sudah ada ketika itu. Anda taruh tak? Untuk orang mati apa kapur apa? Kapur barus. You know what is kapur barus? Itu dari Sumatera. Yang nama tempatnya memang barus. Kapur itu. Maka ada kemungkinan dikaji oleh para ulama. Ini jangan-jangan memang mereka membelinya di pelabuhan Yaman mungkin dari Sumatera. Subhanallah ini. Sangat mungkin. Karena itu pelabuhan besar waktu itu. Dan pelabuhan datang dari sini kan. Dia Madagaskar, dari Indonesia, dari sinilah datang. Sementara bila musim saif, musim panas di Syam, negeri Syam, Syria, tentu bukan rempah-rempah lah. Nah, di sana ialah keperluan mereka, mungkin makanan ke pakaian kan. Jadi yang penting bahwa mereka sudah berniaga kedua tempat itu. Rihlat asy-syita wal sayf. Kalau begitu, Abu Jahal and the gang itu tahu juga tentang perubahan cuaca. Kalau tidak tahu macam mana mereka nak pergi ke sana. Dan kalau begitu mereka juga tahu tentang ilmu perekonomian. Kalau tidak tahu macam mana, jangan jadi peniaga kalau tidak tahu. Dan kalau begitu Abu Jahal dan the gang juga tahu tentang nilai currency, dinar dengan dirham. Dan tentu pakar matematik sebenarnya dia tahu. Dia tahu untung dan rugi. Berbulan-bulan itu naik unta ke negeri Syam. Nah, jadi kita balik di sini. Bagaimana mereka pergi ke dua tempat itu menggunakan apa kendaraannya? Ibil, unta. Maha suci Allah menciptakan hewan itu di tempat yang sesuai. Dan hewan itu dia boleh minum tak berapa jam. Dan boleh simpan dalam perutnya untuk sekian hari. Berjalan di padang pasir yang terik dan tidak haus. Subhanallah. Maka unta kalau tinggal di negeri kita, dia tak selesa. Kayak banyak ayak di sini. Subhanallah. Tanyalah orang zoo negara. Nak maintain unta sekok itu pun ya Allah mahal. Subhanallah. Kecuali embeng lah, embeng dia tahu cara memelihara. Baik. Nah dia gambarnya pun unta lah. Afala yanzuruna ila al-ibil kaifa khalaq. Kedua, tengok langit. Tiga, tengok gunung. Ada astronomi. Gunung Ganang tentang apa? Geologi ya. Dan kalau kita sekarang banyak juga balap whatever lah. Kemudian tentang bumi. Coba perhatikan semuanya itu. Tengok surah 3 ayat 190. Surah 3 190. Banyak ayat tapi saya ingat yang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ali Imran 190. Berlakunya perpindahan masa malam dan siang is not the nature. It is a sign. Tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan Allah dan kebesaran. Dia menjadi ayat, tanda-tanda. Tapi siapa yang dapat mengambil manfaat dari tanda-tanda kauniyah ini? Hanya ulul albab. Adapun Ahmad Albab, dia belum mampu. Apalagi ulul lembab. Ulul albab bukan ulul lembab.
is related dengan hidup kita. Bukan kita ni hidup antara malam dan siang. Kata orang tua kita dahulu, hidup kita hanya antara apa? Pejam, celik. Pejam, celik. Tiba-tiba engkau sudah apa? Sudah besar. Nah, orang Melayu hidupnya hanya pejam, celik, pejam, celik. Nasib baik sempat celik. Kalau pejam terus kan, nah ya. Begitu maksudnya. Perkiraan semua. Baca ini semua. Ayat kauniyah. Malam, siang, lalu penciptaan langit dan bumi. Pasti kita akan jadi saintis kalau kita mau berfikir. Tetapi apa dia matlamat pengkajian ayat kauniyah? Matlamatnya ialah believe in oneness of Allah. Dalam surah 57 ayat surah 65 12. Surah 65 12. Allah menciptakan langit dan bumi sebagai bahan kajian bacaan kita. What is the purpose of knowledge in Islam? Is to believe in oneness of Allah. That is the essence of knowledge dalam Islam. For the sake of aqidah, not for the sake of knowledge. Baca ayat 12. Agar kamu mengetahui bahawa Anda perhatikan kajian ayat kauniyah li ta'lamu. Allah menciptakan langit dan bumi ini supaya kamu jadikan bahan kajian. Kamu baca. Dan nanti kamu, you will have a knowledge li ta'lamu. That knowledge will lead you pada siapa? Annallaha ala kulli syai'in qadir. Tengok. Matlamat ilmu dalam Islam adalah to believe in oneness of Allah. Not science itu hanya for the sake of science. Orang Barat mencari ilmu hanya untuk science. Orang Islam tidak. Tujuan ilmu ialah to believe in oneness of Allah. Di ta'lamu. Di hujung ayat di situ ada sifat dan nama Allah. Apa dia? Qadirun. Betul tak? Itu sifat dan nama Allah. Salah satu sifat Allah dan nama yang 99 adalah Qadir. How do we know Allah itu Qadir? Ini ada bukti ciptaan. Coba kamu fikirkan. Wallahi umat Islam kalau memahami ayat ini, I think most of us kita akan jadi saintis yang mukmin. Hari ini lahir saintis yang tidak kenal Tuhan, bahkan jadi etis. Atau ada orang yang kenal Tuhan tapi without knowledge, hanya pakai feeling. Dua-duanya salah. Umat Islam, ada umat Islam yang mengenali Allah pakai feeling. Orang kalau sudah feeling, selalunya mata yang terpejam ke terbeliak. Feeling. Oh, feeling selalunya matanya akan terpejam. Tak ada orang feeling berteriak feeling. Itu maling, bukan feeling. Maling itu mana pencuri. So, dalam agama kita, ini penting kesimpulan. To believe in oneness of Allah mesti based on true knowledge. Feeling, imajinasi, follow blindly tak ada tempat dalam agama ini. Siapa saja orang yang ada ilmu lalu mengenali Allah melalui kajian ayat kauniyah, dia akan mantap ilmunya. Perhatikan saudara kita yang baru Islam beberapa hari, beberapa minggu, beberapa bulan di Eropa atau di Amerika. Most of them scientists. Begitu masuk Islam, subhanallah, muncul menjadi aktivis lah. Ada satu buku itu ya, ditulis tentang orang-orang Eropa atau Amerika yang masuk Islam. Most of them scientists.
kita ni saintis bukan. Baca ayat kedua, tadi kan suruh dibaca kan? Satu ayat kauniyah, kedua ayat Quraniyah. Ayat yang kedua yang mesti dibaca, objek yang kedua ialah Al-Quran. Akhirnya yang nampak ini pun tak dibaca, yang ini pun ditutup. Agamanya apa? Pakai feeling. Agamanya apa? Follow blindly kepada tradisi datuk nenek moyang. That is ourselves. Maka kita dapati iman kita dari dahulu hingga hari ini tetap ditakuk baru. Takuk baru atau pertama? Ditakuk lama. Iman kita dari selalu situ aja, stagnan. Yang berubah apa? Saiz badan. Nah, itu aja. Dari S kepada M kepada L, XL, triple XL, begitulah. Tapi iman dari dulu itu aja. Ini umat perlu dibetulkan, memahami konsep oneness of Allah, terus sifat dan nama Allah. Baca ayat kauniyah, baca ayat Quraniyah. Ada dua ya. Nah, jangan sampai kita mengabaikan keduanya. Akhirnya kita menjadi Muslim. Muslim apa? Muslim yang perasan. Perasaan Muslim. Tapi oleh Allah tidak diperakui oleh Allah. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Al-Baqarah ayat 8. 24-47. Wa yaquluna amanna billahi wa bil rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Surah 24-47. Astagfirullahaladzim. Ada orang yang mengucapkan lisannya mengucap syahadatain, tapi dia tidak diperakui oleh Allah. Hanya di bibir, ikut-ikutan tanpa ilmu. Jadi mengucap syahadat itu ada proses ilminya. Okay? Beriman kepada Allah itu mesti ikut SOP yang ditetapkan oleh Allah. Antaranya melalui tadi memahami, mempelajari sifat-sifat dan nama Allah. Kedua, mengkaji ayat kauniyah dan ayat Quraniyah. Ayat kauniyah bukti nyata dari sifat-sifat Allah tadi, dari nama Allah. Al-Quran menjelaskan dari sudut ayatnya, wordnya ada di sini, buktinya ada di situ. Profesor Dr. Hamka dalam Tafsir Al-Azhar mengatakan ada dua kitab yang patut kita baca, kata beliau. Satu, kitab yang terbuka, maksudnya alam jagat raya ini. Kedua, kitab yang tertutup, iaitu Al-Quran. Maka bila kita baca Al-Quran, buka saja first surah apa? Al-Fatihah. Maknanya Fatihah itu apa? The opening. Okay? Nah, begitu. Jadi dalam surah Al-Fatihah ada Ar-Rahman, ada Ar-Rahim. Apa di luar? Nah, itu bukti-buktinya. Termasuk tanda-tanda Allah itu adalah diri kita sendiri. Surah 51 ayat 21, 51-21. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tengok ayat. Surah Az-Zariyat nama surah. 51-21. Betul eh? Baca ayatnya. Baca terjemahan makna ayat. Dan juga pada dirimu sendiri, maka apakah kamu tidak memperhatikan? Dalam diri kamu sendiri ada tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah, kewujudan Allah, keagungan Allah. Kita ni salah satu di antara ayat. Ayat itu maknanya tanda-tanda, sign apa Allah. Dalam satu syair orang Arab mengatakan, kullu syai'in ayatun tadullu ala annahu wahidun. Everything adalah tanda, sign yang menunjukkan Allah adalah Maha Esa. Termasuk diri kita. Bagaimana Allah menciptakan kita, itu adalah menunjukkan kekuasaan Allah. Subhanallah ya karim. Allah menciptakan semua manusia dari unsur air mani. Bila Allah ciptakan, ternyata dari unsur yang sama lain-lain. Subhanallah. Warna kulitnya pun lain-lain. Ada yang putih, ada yang hitam, ada yang sawo
Ada yang tinggi, ada yang pendek. Ya Allah ya Karim. Padahal sumbernya min mani yumna, dari air mani. Subhanak ya Allah, suci Engkau. Maka Allah bertanya, afala tubsirun? You tak mau ke mengkaji diri kamu sendiri? Siapa kamu? Dari mana asal usulmu? Di mana kamu berada? Apa yang patut kamu buat? Nak ke mana kamu pergi? Setiap orang berpikir. Kalau tahu diri, pasti orang tidak akan bongkak dan sombong. Nabi SAW ada menyebut dalam sebuah hadis, mafhumnya, tidak akan masuk syurga siapa sahaja yang ada pada jiwanya, pada hatinya, sifat bongkak walau hanya seberat atom zarrah. Para sahabat mendengar begitu menggeletar mereka ketakutan. Lalu ditanya, wamal kibru, apa maksud bongkak atau sombong itu ya Rasulullah? Sebab begini ya Rasulullah, ada di antara kami yang suka memakai pakaian branded, kasut branded, walaupun dari apa namanya, dibeli di pasar malam tak ada masalah. Yang penting branded. Apa itu termasuk sombong? Rasulullah kata, Allah itu cantik dan elok, dia suka pada yang cantik dan elok. Sombong itu kata Nabi ada dua. Satu, menolak kebenaran. Kalau kita Muslim ni, ada Muslim yang disobey Allah purposely, bukan kerana jahil. Dia disobey Allah, telah ada padanya sifat sombong dan bongkak kepada Allah. Itu yang pertama. Sombong kepada Allah maknanya disobey Him. Contoh makhluk yang pertama disobey perintah Allah ialah iblis. Dalam Al-Baqarah 34 ya, atau dalam surah 7:12 pun ada. Allah perintahkan kepada malaikat termasuk jin to proceed down kepada Adam. Fasajadal malaikati fasajadu illa iblis. Allah bertanya, kenapa you tak mau sujud kepada Adam ketika aku perintahkan? Dia kata, sebab aku lebih baik daripada dia. Aba wastakbar, enggan mematuhi perintah Allah purposely. Kedua, sombong. Jadi sombong, bongkak yang pertama, disobedient terhadap Allah atau mengingkari the truth, kebenaran. Keduanya apa? Sombong yang kedua, merendahkan taraf orang lain, look down upon others. Itu kalau ada sebesar zarrah dalam hati seorang, confirm termasuk syurga. Alhamdulillah. Okay? Awas hati-hati ni. Iblis tidak mau sendiri dalam neraka, maka dia buka syarikat dia itu untuk public listed company, semua orang boleh melempar. Maka dia datang kepada manusia untuk mengikuti sifat dia yang jahat, yaitu bongkak. Realitinya ada tak manusia yang Muslim lah, saya tidak bincangkan yang non-Muslim, ada tak orang yang Muslim tapi disobey Allah? Ada tak? Ada yang tidak salat, ada tak? Itu berarti telah ada sifat bongkak atau sombong. Kedua, ada tak sesama orang dia look down upon others? Piramli lebih tahu dari kita. Dia buat filem antara dua tangga. Apa? Antara dua tangga. Awas, hati-hati. Tanpa kita sedari itu penyakit itu datang. Virus itu ada pada kita. Kadang-kadang kita berpesan, wahai anakku, emak dan ayah, pesan pada, kalau nak cari calon suami atau isteri, cari yang sekurang-kurangnya satu taraf, setaraf dengan kita. Lagi baik kalau 2 taraf, 3 taraf. Jangan mencari yang di bawah taraf. Nanti hidupnya meni Arab, walaupun keturunan Arab.
nanti macam kucing kurap. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ini sifat iblis. Semua kita manusia adalah sama. Yang membezakan satu dengan lain apa? Hanya taqwa. Surah 49 ayat 13. Kan? Takwa itu bukan Batak nikah dengan Jawa. Itu takwa. Bukan. Kita tahu apa itu takwa. Surah 49 ayat 13. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabail lita'arafu. Next ayat. Apa? Inna akramakum 'indallahi atqakum. Itu ayat. Baik sekalian manusia, aku telah menciptakan kamu. Kami telah menciptakan kamu sekalian daripada lelaki dan perempuan. Lalu aku jadikan kamu berbagai-bagai bangsa dan bersuku-suku. Untuk apa? Supaya kamu saling bekerja sama. Okay? Knowing each other, helping each other. Itu konsep apa ni? Konsep tentang globalisasi. Ini ayatnya dari dulu itu. Kemudian Allah meletakkan dasar polisi. Ini dasar dari Allah nih. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu pada sisi Allah siapa? The most righteous of you. Tak kisah bangsa apa, suku apa, warna kulitnya apa, tak kisah. Subhanallah. Ini dasar dan polis. Kalau nak bincangkan konsep of humanity, human, ini sudah ada ayatnya 15 abad yang lalu. Jadi dalam Islam tidak ada fanatik kepada apa? Race. Racial tidak ada. Semua sama. Jadi kita balik lagi, ada dua ayat tadi, ayat kauniyah dan ayat Quraniyah. Tujuan akhir dari pengkajian kedua-duanya ialah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala melalui sifat-sifat dan nama Allah. Jadi bukan hanya pada sake of science, tetapi dia sebagai alat yang terpenting to believe in oneness of Allah. Maka dalam Islam seorang mukmin akan hanya diterima imannya oleh Allah jika dia based on true knowledge. Allah tidak menghendaki iman tanpa ilmu. Saya nak bagi satu ayat, surah 10 ayat 99. Surah 10 ayat 99. Tengok ayat. Surah 10 ayat 99. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bayang? Walau la amana panjang. Ma fil ardi terjemahan makna ayat. Dan jikalau Tuhanmu menghendaki bermula dengan semua orang yang berada di muka bumi sebelumnya, maka apakah kamu hendak memaksa manusia supaya mereka menjadi orang yang beriman sebelumnya? Okay, kesimpulan ayat ini, yang Allah kehendaki iman itu iman berdasarkan kajian ilmiah, ada proof and evidence. Why we believe in oneness of Allah? Ini dia bukti. Jadi iman mesti diasaskan di atas proof and evidence, knowledge dan ilmu. Kalau Allah menghendaki semua manusia ini beriman kepada Allah without knowledge, tanpa ada usaha mencari ilmu, mudah saja. Buat apa Allah mengutus Muhammad SAW dan Rasul yang lain? Bukankah semuanya diciptakan oleh Allah? Kalau Allah yang menciptakan, dari dalam bahasa kita dari kilang yang sama, pas tinggal diprogramkan saja komputer, keluar semua mesti sama, betul tak? Kalau Allah menghendaki. Tapi Allah tidak menghendaki iman tanpa ada proof and evidence. Maafkan saya, macam kita, iman tanpa ilmu dia akan stagnan.
Kalau dia remain saja sudah bagus. Sometimes iman itu mungkin makan kurang dan hilang kerana tak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu, iman akan terus yazdadu, akan bertambah. Nah, ini pentingnya ilmu. Perhatikan sebelum saya masuk lagi ayat ini, dalam surah 47 ayat 19. 47 ayat 19. Tengok 47 19. First word itu is a command from Allah. Command untuk apa? To seek knowledge. Betul tak? Apa bunyi ayatnya? Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Terjemahan mana ya? Maka ketahuilah bahawa tidak ada Tuhan yang patut disembah selain Allah. Itu dia. Tak apa sampai situ saja. Fa'lam is a command from Allah to seek a knowledge. Then apa dia natijah knowledge itu? Annahu la ilaha illallah. Di sini para ulama ada dua pandangan. Mana lebih dulu ya? Ilmu dahulu ke baru iman, atau iman dahulu baru cari ilmu? Itu pandangan dua ulama. Yang satu kata cari ilmu dahulu, because that knowledge will lead you that there is no God, there's right to be worshipped kecuali Allah. Maknanya iman mesti ada ilmu. Yang kedua apa dia? Masuk dulu Islam lah, lepas itu belajar cari ilmu. Mungkin dua-duanya betul. Nah, kita pula ketiga, cari ilmu tidak, iman pun tidak. Yang ketiga kita. Kalau pasal cari ilmu, kita lah paling malas. Tak ada orang lain, kan? Subhanallah. Nak mendatangi majlis ilmu berat, kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah. Padahal makin bertambah ilmu seseorang, dia makin dekat kepada Allah, kerana dia mengenali Allah. Kata orang tua kita, wahai anakku, carilah ilmu dan ikutilah kamu seperti rasmi bali. Makin berisi, makin tunduk. Hari ini makin berisi ilmu, makin menentang Allah. Betul tak? Reality. Dia knowledgeable, ada master, ada PhD, melawan kepada Allah. Dia katakan agama Allah irrelevant with the modern community. Wah ya, ini bukan rasmi padi, rasmi apa itu? Apa ya? Makin ke atas, makin sombong kepada Allah. Tengok dia kata, I tak salat tak apa, tapi hidup I okey? I tengok you ni salat rajin tapi hidup macam dulu aja. Astaga. Tengok, Qarun pun tak cakap macam itu. Fir'aun pun. Ada orang macam itu. Dia mengatakan bahawa undang-undang Allah irrelevant with the modern community. Seolah-olah Allah tu orang kampung, tak kenal orang moden. Islam hanya boleh dilaksanakan dalam satu tempat yang manusianya semuanya sama, satu suku atau satu bangsa. Sementara di tempat ini, tempat itu, penduduknya multi. Multi apa? Multi racial kan? Multi religion. Yang tak ada multi purpose bank, dah tak ada. Dah tamat riwayat. Do you think Allah tak kenal, tak tahu ke akan ada komuniti terdiri pada multiracial? Astaghfirullahaladzim. Siapa yang menciptakan mereka itu? Bukankah Tuhan yang sama? Nah, ketika itu dia ada ilmu tetapi makin sombong kepada Allah, bongkak kepada Allah. So, bukan bertambah iman, malah makin kurang, dan mungkin kerana perkataannya itu, iman yang ada sedikit itu pun terbatal dan hilang tanpa dia sedar.
Jadi iman mesti berdasarkan tadi apa? Ilmu. Maka first wahyu yang Allah turunkan kepada Rasul apa? Iqra. Itu kunci ilmu ialah membaca. Sudah disebut objeknya ada dua, Al-Quran dan alam jagat raya. Okay. Orang Jepun membaca alam jagat raya. Kemana saja orang Jepun, dia bawa buku dan membaca. Betul tak? Siapa yang anda pernah ke Jepun? Okay. Anda tahu orang Jepun kan? Kalau yang nak pergi jangan lupa bawa saja. Okay. Orang Jepun ke mana-mana membaca. Maka negaranya maju. Mana-mana yang rakyatnya, negaranya rajin membaca, dia akan maju. Ayatnya milik kita, tapi yang melaksanakannya orang Jepun, orang lain. Kalau anda nak tahu tentang level of thinking satu negara, anda tengoklah di lapangan terbang umpamanya, ada berapa kedai buku? Jenis buku apa yang dijual? Lapangan terbang kita banyak coklat daripada buku. Situ saya sudah nampak. Betul? Subhanallah, makanan. Itu realiti. Tahun 90-an Dewan Pustaka dan Bahasa membuat satu kajian. Orang Malaysia dalam 1 tahun membaca 1 muka surat. Ini kajian Dewan Bahasa. Pada amnya orang Malaysia membaca hanya 1 muka surat. Dan saya tanya salah seorangnya Ustaz Salahuddin waktu itu. Saya katakan, yang mereka baca ni jenis apa? Yang 1 lembar tu. Oh, lagi-lagi gila-gila. Bukannya ilmiah. Cerita artis, my world, your world, his world, our world. Itu saja. Bukan ilmiah sikit. Oh, pening ai. Ya Allah, baca, iqra. Siapa yang banyak membaca, dia akan maju. Negara apa? Switzerland ke apa? Yang 1 hari ada 250 penerbitan. Mereka membaca semuanya. Kita, ya Allah. Saya pernah naik monorail apa-apa kan, saya tengok nyaris tak ada orang yang membaca. Yang paling lama ialah saya kan, ataupun tengok bangunan. Tak ada yang baca. Jarang sekali. Saya tengok orang, adalah orang putih, sekarang rajin, sementara menunggu apa-apa mereka akan baca. Tak apa-apa juga yang dibaca. Kemaju. Kita jarang membaca. Padahal ayat yang ada pada kita, iqra. Kita hanya baru mampu kempen. Ada kempen membaca peringkat kebangsaan kan? Betul tak? Nah, siapa yang mengkampenkan? Para artis yang memang tidak pernah membaca, hanya menyanyi, membaca, itu aja. Geram dengarnya pun. Bukannya membaca, itu pun tak membaca. Iqra. Siapa yang membaca, dia pasti akan maju. Jepun tahun 45 menjajah negara kita dengan membawa senjata dan kekejamannya. Jajah kita berapa lama ya, Jepun? Kejam ya? Tapi kejam Jepun kan, terkenal kejam. Bayangkan, semua hasil negara kita diambil. Kejam. Mereka hanya tinggalkan slipper aja. Kurang asam. Iya, tinggalkan slipper aja, yang lain dia. Aduh, kejam. Lebih baik Belanda, sekurang-kurangnya ayamnya ditinggalkan, duriannya ditinggalkan. Kan kalau Belanda ini, ya Allah. Tetapi 30-40 tahun berikutnya mereka datang menjajah kita melalui apa? Sains dan teknologi. Betul tak? Nyaris tidak ada rumah di Malaysia yang tidak ada produk Jepun. Betul tak? Subhanallah. Dari mula namanya Toyota, okay? Betul tak? Nissan, Sanyo, Sharp, apa-apa. Sekarang dia sudah mula kalah dengan Korea lah. Lalu kita
Dia jadi customer. Korea kan baru berapa tahun kan? Ya, dia banyak doktor, profesor sendiri. Rajin baca tak? Luar biasa kan nama baca. Baca Korea. Dulu Korea di Batam 90-an di bawah kita. Betul tak? Hari ini subhanallah. Kita artis kita tak pernah dikenal di Korea, tapi K-pop, lollipop dikenal sampai di bawah. Padahal baru few years. Luar biasa. Apa puncanya? Membaca. 5 ayat yang pertama kali diwahyukan Allah kepada Rasul mengandungi 2M, membaca dan menulis. Alladzi 'allama bil qalam. Allah mengajar manusia ilmu melalui perantaraan qalam, pen. Hari ini Masya Allah Allah Ta'ala tulis banyak. Coba tengok berapa buku penerbitan yang diterbitkan di Malaysia. Anda tanya pada orang, sedikit dibandingkan dengan yang ada di Indonesia, di Jakarta. Subhanallah. Saya kadang-kadang kalau ada masa tengok pameran buku, saya perhatikan apa orang sini, buku apa yang suka. Bos yang paling ramai orang situ ialah gila-gila. Ramai di situ. Ada beberapa artis. Tapi buku ilmiah jarang. Saya salut di Jakarta atau di Indonesia amnya, orang sana tak ada duit tapi mereka beli buku dan baca. Kagum saya. Anak muda sangat penuh dengan maklumat, apalagi sekarang ada Ustaz Google dan sebagainya. Mereka membaca dan sangat-sangat ini mampu membuat comparison dan sebagainya. Salut saya, hatta termasuk dari sudut sains ya. Anak-anak mudanya. Kuncinya ialah iqra, membaca. Jadi poin yang ke-8 ini, berimanlah kepada Allah berdasarkan ilmu. Tadi pada surah 9 ayat 99, sekiranya Allah menghendaki semua orang itu beriman tanpa ilmu, maka mudah sajalah bagi Allah. Tetapi aku utus kamu ya Muhammad to explain, to clarify, to convince the people by ilmu tentang kewujudan aku. Siapa itu Allah? Berdasarkan kepada ilmu. Maka aku tidak mengutus kamu untuk memaksa manusia beriman. Tugas Rasul hanya apa? Menyampaikan, menjelaskan. Jadi kita pun mestilah ni banyak membaca dan fikirkan apa tadi? Ciptaan-ciptaan Allah, jangan memikirkan zat Allah. Mustahil kita akan mampu memikirkan zat Allah. Kenapa? Sebab Allah itu gaib. Benda yang gaib bukan difikirkan tapi diimani. Jom kita tengok awal Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la ghaib fihi hudan lil muttaqin. Siapa orang yang bertakwa? Ayat berikutnya apa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang yang bertakwa ialah orang-orang yang beriman pada perkara yang gaib. Allah itu gaib, maha gaib. Benda yang gaib tidak diketahui melainkan berdasarkan wahyu. Yang gaib diimani, jangan difikirkan. Alat untuk kita berfikir apa namanya? Alat kita berfikir apa namanya? Akal. Betul tak? Saya nak tanya kepada anda, tolong jawab dengan jujur. Bilakah anda mula berfikir? Ada ditulis tak? Jadi kota mula saya berfikir ialah pada hari sekian, hari bulan sekian, jam sekian. Ada tak? Subhanallah. Kalau itu pun mula kita tidak sadar. Dan satu masa ketika kita tidak tahu, sekarang kita tahu, satu masa akan tidak tahu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Surah 16 ayat yang ke-78. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. 16:78. Okey, baca terjemahannya deh. Dan Allah mengeluarkan kamu Mengeluarkan kamu dari perut
ada waktu itu kamu dalam keadaan macam mana? La ta'lamuna syai'a. Bagaimana? Tidak mengetahui sesuatu. Ada tadi antara anda yang ingat anda dilahirkan pukul berapa? Ingat tak masa dilahirkan? Kalau ingat larilah. Sebab malu telanjang kan? Tidak ingat. Sebaik direkod oleh hospital. Lalu Allah menganugerahkan pada kita hearing, pendengaran dan penglihatan. Baru akal ini secara berproses menurut ketetapan Allah, akhirnya kamu mengetahui sesuatu. Lalu kamu sampai kepada peringkat tadika di rumah, tadika sekolah rendah, sekolah menengah, pra-university, university, BA, master, PhD, hingga botak, pasal habis. Baik. Dulu kita tidak tahu apa-apa, sekarang kita tahu, alhamdulillah. Tapi dalam surah 22 ayat ke-5, satu ketika seseorang akan ada dalam keadaan dia tidak tahu apa-apa yang pernah dia ketahui sebelumnya. Na'udzubillah. Itu disebut usia apa? Nyanyuk. Na'udzubillah. Nah, tengok surah 22 ayat 5. Ya ayuhan nas, in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min nutfah min turabin thumma terus thumma min 'alaqah, kemudian thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqah, kemudian wa nuqirru fil arhami ma nasha tifla, pastu tablagu itu ayatnya. Wa minkum may yuraddu ila ardhalil umur, seterusnya likaila ya'lamu min ba'di ilmi syai'an. Itu saja ayat. Dan ada di antara kamu hingga usia nyanyuk, hingga ia tidak lagi mengetahui apa-apa yang pernah diketahuinya. Pernah nampak, pernah tengok tak orang nyanyuk? Pernah tengok ya? Dia mungkin dulu hingga profesor, doktor, PhD ada 3. Hebat sekali. Sampai ke peringkat nyanyuk, apa yang dia tahu? Nama dia pun dia tak ingat. Betul tak? Jangan tanya nombor telefon, terlalu banyak. Nama dia pun tak. Tidak dapat dibayangkan kalau suami dan isteri berdua di rumah, dua-duanya nyanyuk. Kacau betul. Suaminya minta kopi, dia bagi Milo. Itu bahasa kita aja sama lah. Hilang ingatan. Nyanyuk itu ingatannya sudah tidak ada. Berbeza dengan orang gila kan. Orang nyanyuk itu otaknya, fikirannya sudah tidak berfungsi, hilang akal. Sama ada majnun, gila, atau koma, atau orang yang nyanyuk. Orang yang nyanyuk ni banyak on ke banyak off? Mana lebih banyak antara on dan off? On off. Banyak off, on. Banyak. Dia tidak kenal dirinya. Apa kata Rasulullah? Berdoalah kepada Allah, mohon perlindungannya, jangan sampai kamu mencapai usia nyanyuk. Allahumma inni a'udzubika min an uradda ila ardhalil umur. Ayat tadi itu. Ya Allah, aku berlindung kepadamu, janganlah sampai ke usia nyanyuk. Rasulullah berdoa, kita perlu doa itu. Ya Allah, jangan kau sampaikan aku ke usia nyanyuk. Hadirin hadirat, untuk kita tidak nyanyuk,
banyak-banyak membaca Al-Quran dan hafal Al-Quran, insya-Allah tidak akan nyanyi. Ustaz, I know old lady and I see meninggal yang sisi sekolah Ustaz. Dia tak nyanyuk, cuma dia kata dia tak ingat. Kosong dalam diri dia. Ya. It's a very Maknanya sebetulnya akal tidak berfungsi. Entah namanya nyanyu, entah tidak ingat, ataupun bukan tidak ingat tapi lupa. Apa bezanya? Bukan penyakit Ustaz. Saya satu orang memang kuat membaca. Tak kisah nama. Tapi agak pencen, dia tak kenal diri dia. Na'udzubillah. Tapi dia masih mendapat anugerah daripada kerajaan daripada apa. Tapi dia tak ingat. Orang kenal juga. Ya, na'udzubillah. Jadi dia tak nyanyuk Ustaz. Jadi saya tanya apa beza nyanyuk dengan hilang ingatan? Sama saja. Isunya akal tidak berfungsi. Itu saja. Akal fungsinya apa? Fungsi akal untuk apa? Berfikir dan mampu membezakan mana yang baik, mana buruk, mana coklat, mana tai ayam kampung. Warnanya dua-duanya coklat ni. in my case, ni the case that I know, dia tidak buat benda yang tak senonoh, tetapi cuma ingatan dia je Ustaz. Bukan berarti yang nyanyuk itu tak senonoh. Yang tak senonoh itu orang gila. Orang yang nyanyuk itu isunya ialah akal tidak berfungsi. Tapi bagaimana orang budak yang baru lahir kadang dia memang tak reti, ingatan dia pun tak kuat juga. Adakah dia nyanyuk? Dia baru lahir. Yang kata dia kekurangan ilmu. Walaupun dia dewasa tetapi Ya. kekurangan ilmu. Baik, syarat seseorang itu mukallaf, obligated by Allah, apa dia? Syaratnya apa dia? Muslim aja kah? Tidak. Kedua, baligh saja kah? Tidak. Ketiga apa? Aqil. Pernah dengar tak istilah itu? Pernah dengar tak? Seseorang itu dikenakan kewajiban agama apabila dia Muslim, aqil, baligh. Betul tak? Kalau ada orang yang usianya baligh, baligh itu bagi anak lelaki bermimpi keluar air mani. Bagi anak wanita haid, itu tandanya dia sudah baligh. Tapi ada kalanya, maafkan saya, akalnya tidak seimbang. Jadi kalau orang yang akalnya tidak berfungsi, maka there is no obligation. Oleh itu akal disebut alatut taklif. Akal adalah alat di mana seseorang dikenakan kewajiban agama. Kalau akalnya tidak berfungsi, maka tidak ada obligation. Rasulullah menyebut begini, ada 3 orang yang tidak dikenakan religious obligation. 1, anak kecil hingga aqil baligh. Jadi orang yang baru lahir, tadi anda sudah jawab, anda tak tahu apa-apa kan? Hingga dalam usia berapa? Mungkin 6 tahun. 6 tahun baru tahu berfikir tapi belum mumayyiz. Ada dengar istilah mumayyiz tak? Apa arti mumayyiz? Dapat membezakan antara yang baik dengan yang buruk. Itu usia berapa tahun? 12 tahun, 13 tahun? Sekitar itu apa? Itu mumayyiz. Jadi seseorang itu belum dikenakan religious obligation hingga dia mumayyiz, aqil baligh. Ada orang yang mungkin usianya sudah sampai ke usia baligh, tetapi akalnya lemah, tidak berfungsi, maka dia tidak dikenakan religious obligation. Termasuk tadi itu orang tua yang ardhalil umur, yang nyanyuk, dia banyak off-nya dari on-nya, ketika itu dia tidak dikenakan apa-apa kewajiban agama. 1, anak kecil hingga aqil baligh. 2, orang yang sedang tidur hingga jaga. Siapa di antara anda yang tidur tapi ingat? Tidak. Bahasa Melayu ada tidur mati. Betul tak? Subhanallah. Bom meletup, dia masih tidur saja. Apalagi lah anda bagi roti bom, lagi hebat. Mati, tidur mati. Orang yang selama ia tidur, there is no obligation.
Okey. Ketiga, wal mughma alaih, istilah Rasulullah, iaitu orang yang hilang akal, maksudnya gila, hingga yafiqa, hingga ia sedar. Jadi sesiapa di antara kita kalau tidak mau menjalankan ajaran agama, pilih satu di antara tiga yang sesuai dengan anda lah. Okay. Nah, kalau kita bukan satu di antara tiga, maknanya we are obligated by Allah untuk melaksanakan tuntutan agama. Hadis yang lain, kalau seseorang membuat kejahatan atau maksiat kerana satu di antara tiga sebab, Allah tidak akan record sebagai dosa. Yang pertama, orang melakukan sesuatu kerana sebab tersalah. Dia yakin ya benda itu menurut dia inilah, tapi rupanya salah. Katalah anda ada dusun musim buah-buahan, buah manggis. Pokok manggis ni dia punya daun apa lebat ya, dan tengah berbuah tiba-tiba nampak bergoyang. Ada lah yang bergoyang ni, mesti ni orang mencuri kan. Okay, ataupun anda fikir mungkin beruk kena warna hitam, anda pun segera ambil senapang anda yang sudah patah tu, tapi masih boleh diguna. Okay? Walaupun sudah patah boleh diguna. Anda tembak, menurut anda ini beruk. Begitu ditembak, rupanya dari Nigeria umpamanya. Wah, misalnya lah, sama-sama hitam. Astagfirullahaladzim, tidak berdosa karena tersalah. Atau anda datang ke satu negara tidak bawa kompas, anda tidak tahu ke mana arah kiblat, tapi anda yakinlah sudah inilah saya salat menghadap sini. Rupanya di siang hari, astagfirullah, rupanya salah. Anda tidak berdosa, tetap sah salat. Kedua, orang yang kalau melakukan sesuatu atau meninggalkan suatu kewajiban karena sebab terlupa, maka dia pun tidak berdosa. Astagfirullah, belum salat zuhur lah, padahal sudah isya. Misalnya lah. Okay, waktu isya, astagfirullah, jangan-jangan anda asing belum salat zuhur. Tapi kalau lunch dia ingat, zuhur yang lupa. Misalnya, masa dia ingat, segera ambil wudhu dan qadha. Kalau salat itu tertinggal. Kenapa qadha? Masanya sudah habis kan? Masa dia tadi lupa, dia tidak terkena apa-apa kewajiban. Sebab dia tidak purposely meninggalkan, tapi kerana terlupa. Begitu. Mudah-mudahan orang yang berhutang pada anda tidak lupa. Di antara orang yang banyak lupa, ya orang punya hutang antaranya. Iya ke ayah ada hutang pada you? Lupa, tak apalah, bebas. Senang kalau begitu ya. Yang ketiga, orang yang dipaksa meninggalkan kewajiban atau dipaksa untuk melakukan maksiat. Itu dalam hadis Rasulullah disebut. Yang pertama, kata Nabi, rufi'al qalam an thalathin. Yang pertama, an-nisyan, al-khata salah, wan nisyan terlupa, dan yang ketiganya ialah kerana al-ikrah, dipaksa orang. Contoh di dalam Al-Quran, saya bagi contohnya. Anda pernah dengar nama Ammar bin Yasir? Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu, orang pertama yang syahid dalam Islam, seorang wanita namanya Sumayyah. Sumayyah ini ibu kepada Ammar bin Yasir. Ditorture oleh tuannya kerana mereka dahulunya slave, hingga dahsyat tidak berperkara kemanusiaan, matilah ibunya. Okay. Dan kemudian dipaksa pula ayahnya untuk kembali kepada kekufuran, pada musyrik. Dia tetap mempertahankan, dibunuhnya. Tinggal anaknya seorang, yaitu Ammar. Saya tidak dapat bayangkan ibu dan ayah dibunuh di depan mata. Gimana perasaan? Akhirnya kerana beliau pun, Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu, tidak tahan ditorture physically oleh tuannya. Tiga-tiganya ditorture. Akhirnya keluar dari mulutnya, aku kufur, balik lagi ke agama yang lama. Dilepaskan. Tidak ditorture. Begitu dilepaskan, segera dia mencari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan bila jumpa diceritakan, ya Rasulullah,
Saya mengatakan saya kufur tapi hati saya tetap saya iman. Turunlah ayatnya dalam surah 4 itu. Subhanallahil karim. Illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Kecuali orang yang dipaksa sedang hatinya tetap dengan iman. Maka Ammar bin Yasir tidak dikira keluar dari Islam. Jadi ada 3 tadi. Sekali lagi saya ulang, kalau ada orang meninggalkan kewajiban atau melakukan maksiat kerana sebab tersalah, lupa atau dipaksa, maka tidak dikira dosa oleh Allah. Dan Allah membimbing kita dalam bentuk doa. Hujung ayat surah Al-Baqarah, Rabbana la tu'akhidna in nasina. Yang kedua, au akhtana. Ya Allah, jangan engkau kira sebagai dosa sesuatu yang kami lakukan kerana sebab kami terlupa atau kerana sebab tersalah. Alhamdulillah Allah mengajar kita, dan kita selalu berdoa dengan ayat itu. Al-Baqarah yang terakhir sekali 286 itu. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladziina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir warhamna. Itu dia. Anta maulana fansurna 'ala al-qawmi. So demikian. Jadi orang yang nyanyuk isunya ialah tidak semestinya nyanyuk dalam bahasa kita ialah menurut ayat yang tadi hingga ke usia di mana dia sudah tidak ingat apa-apa. Tapi isu di sini akal tidak berfungsi. Seseorang itu dikenakan kewajiban agama apabila akil balik. Jika dia balik tapi akalnya tidak berfungsi, there is no obligation. Ada yang balik tapi akal lemah. Tapi akal ini tidak ada atau jarang sekali. Budak kecil tapi sudah akil jarang. Bayi yang boleh bercakap semasa bayi yang Allah bagi tahu pada kita satu ialah Isa putra Maria. Dia di dalam cradle sudah boleh bercakap. Kemudian bayi yang menjadi saksi tuduhan palsu Zulaikha ke atas Yusuf. Maka disebut dalam surah 12. Ibu-ibu lebih tahu daripada saya kerana selalu membaca surah Yusuf. Okey. Ketiga, bayi yang boleh bercakap ialah dalam kes atau isu Juraij. Dia ni ahli ibadah di kalangan Bani Israel. Yang dia sedang salat sunat, ibunya memanggil-manggil. Beliau tidak menyahut, dia meneruskan salatnya. Lalu kata ibunya, "Ya Allah, jangan engkau matikan aku sebelum aku melihat fitnah menimpa anakku ini. Kerana he disobey me." Padahal dia dikenal sebagai ahli ibadah dan dia punya tempat sendiri untuk beribadah. Kemudian datang seorang wanita dengan membawa bayi yang masih merah. Ditanya oleh orang ramai, "Siapa bayi ini? Hasil dari mana?" Kata wanita ini, "Hasil hubungan aku dengan Juraij." Orang dengar begitu, rupanya engkau musang king. Bukan dulu musang berjanggut. Dibantainya dia, habis tempat ibadah dia babak belur, dibantai orang. Kata Juraij, "Bagi masa saya, bagi masa, bukan saya." Lalu kemudian ditanya oleh orang ramai, bayi itu bercakap, "Ayah saya adalah seorang pengembala kambing, bukan Juraij." Jadi ada 3 itu. Okay, hamba Allah, bayi yang boleh bercakap. Kalaulah hari ini ada, emaknya pasti lari. Begitu lahir, "Assalamualaikum mak." Oh, lari. Allah, "How are you mak?" Lari. Jadi itu 3 bayi. Yang lainnya bergantung kepada akal. Maka anak kecil yang belum akil balik tidak dikenakan obligation. Dalam sebuah hadis Riyadhus Shalihin bab yang ke-19 ya, dalam bab tolong menolong bagi melakukan kebaikan dan ketakwaan, ada satu hadis dalam musim haji, seorang wanita membawa anaknya yang belum akil baligh lah, dibawa pergi haji. Lalu menghadap baginda sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, saya akan bawa anak saya ini beribadah haji seperti saya, dipakaikan kain ihram. Apakah sah hajinya?"
Nabi kata, ya, sah hajinya dan kamu mendapat pahala. Tapi anak itu tidak berkewajiban untuk menunaikan haji. Kerana Allah sudah sebut yang menunaikan haji itu ialah orang yang manistata'a ilaihi sabila, muslim aqil baligh dan mampu di perjalanannya. Jadi sekali lagi, akal ialah alatut taklif. Yang membezakan manusia dengan hewan apa dia? Akal. Pada manusia ada akal, pada hewan ada apa? Otak. Betul? Tapi jangan makan, itu kolesterol tinggi katanya. Okay. Tapi orang Nogori pandai itu masak loma apa? Koyo katanya sedap. Kemarin masa kurban tu adalah kepala. Aduh, otaknya macam mana ya? Semua reject. Mertua saya reject, saya pun reject. Ada orang yang ambil. Saya kata kalau otak tu 2 kali saya mau. Apa dia? Otak-otak. Saya mau. Kalau sekali saya tak. So, mertua saya pun senyum pada aja kata. So, otak-otak. Dari Johor terkenal. So, sekali lagi bahawa akal disebut alat taklif. Tanpa akal, manusia dengan hewan sama saja, bahkan wus dan cattle menurut Allah dalam surah 779 dan surah 47 ayat 12. Nah, itulah kalau tanpa akal manusia dengan hewan 5 kali 7 35. Dulu hanya 5 kali 2 kan? 10 aja. Sekarang dah 35. Tengok surah 7 179, walaqad dhara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun. Nah, ini yang disebut pertama kali. Mereka ada akal tetapi la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhan la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Betul tak? Surah 7 179. Betul? Apa terjemahan makna ayat? Dan kami akan penuhi neraka jahanam oleh kebanyakan jin dan manusia. Jadi manusia macam mana? Mereka ada akal tetapi tidak mau memahami. Ini tak mau belajar, tak mau dengar. Ada mata, tidak melihat ayat-ayat kauniyah. Ada pendengaran telinga, tidak mau mendengar nasihat dan pengajaran. Mereka itu seperti apa? Mereka itu seperti hewan, binatang ternak, bahkan lebih sesat. Na'udzubillah. Maka akal, anugerah Allah, di antara anugerah Allah dan nikmat yang terbesar yang dianugerahkan pada kita ialah akal. Hingga dengan akal kita layak dan diangkat menjadi the vicegerent of Allah on earth. Hingga seluruh malaikat diperintah oleh Allah untuk sujud kepada Adam. Kerana apa? Akal Adam alim, ada ilmu. Bukan kerana Adam was very handsome, tidak. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha, dan kami ajarkan kepada Adam semua jenis ilmu. Alat untuk memahami apa? Bukankah akal? Maka orang yang diberi akal tapi tidak mau belajar, dia like cattle. Hidupnya apa? 47:12. Hidup orang macam itu sama dengan cattle. Apa dia? Enjoying and eating. Itu saja hidup. Enjoyment and eating. Hidupnya enjoy makan, enjoy makan. Bangun tidur pagi pukul 10. Lepas itu exercise 5 minit. Minum satu jak apple hijau. Okay? Lepas itu mandi, pergi ke shopping mall. Baik, pergi ke spa sebelum kena spa lah. Dia pun pergi ke spa, duduk, tangannya, kakinya semua ada orang dengan kepala. Lepas itu tengok wayang. Okay? Makan lagi. Itu kerjanya. Adalah di media masa sehari
dalam kehidupan seorang artis. Tidak ada salat disebut, semuanya enjoyment and eating. Itu ayat 47:12. Walladzina kafaru, ada tak? Tengah-tengah ayat. Walladzina kafaru, apa dia? Yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulul an'am wan naru mathwal lahum. Adapun orang-orang kafir hidupnya itu apa? Hanya bersenang-senang dan makan, betul tak? Itu saja. Mereka sama dengan binatang ternak, dengan hewan ternak. Dan akhirnya kalau mati, na'udzubillah, dalam keadaan kafir, di mana tempatnya? Neraka lah tempat tinggal mereka. Jadi kita hidup bukan untuk makan, tapi makan untuk hidup. Betul kan? Makan untuk hidup, hidup untuk makan. Mana ni? Betul. Allahu Akbar. Kalau hidup hanya untuk makan, kata Profesor Dr. Hamka dalam bukunya, beruk di hutan pun makan. Ini kita hidup bukan hanya untuk makan, kena kera juga makan. Untuk apa kita hidup? Worship Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. 51-56. Jadi sekali lagi, kenali Allah melalui apa tadi? Sifat-sifatnya dan nama-namanya. Kedua, kita mesti memikirkan ayat-ayat kauniyah. Jangan memikirkan Allah kerana akal kita terhad. Kemampuan akal manusia ada hadnya. Mula pun ada had, berakhir ada had. Apa yang kita tahu hanya yang nampak. Itu pun belum semua. Betul tak? Belum semua. Anda punya pengetahuan dibagi oleh Allah hanya tahu dalam bidang yang kecil je. Anda misalnya dalam bidang apa? Engineer Anda. Engineer dalam bidang apa? Orang akan tanya. Kan? Ada yang apa? Banyak bidang kan? Kita tahu itu aja. Tanya yang lain dia tak tahu. Dalam pengajian agama juga begitu. Dia pakar dalam akidah, tapi mungkin dalam fikih dia mungkin lemah. Itu realiti yang ada. Kita pandai dalam ini, pada waktu yang sama kita tidak tahu apa. Anda kaji apa-apa segala sesuatu ayat-ayat Allah. Umpamanya tempe. Orang mengkaji tempe, ada SK2. Maka SK2 untuk muka. Kan? Itu dari tempe itu. Itu baru satu jenis kacang. Tak payah beli SK2 lah. Ambil saja kacang tempe, gosok muka. Hari-hari insyaAllah. Itu ori misalnya. Saya punya kawan di IPB, Institut Pertanian Bogor, PhD, daripada BA sampai PhD mengkaji kacang soya. Kami panggil doktor PhD tempe. Tanya yang lain dia tak tahu. Satu lagi pernah jadi menteri, dia mengkaji ayam, daging ayam dia kaji sampai kepada PhD. Kami panggil PhD ayam. Tanya yang lain kan klik, saya tak tahu siapa. Dan kajiannya hanya itu. Ramai kawan-kawan saya di Indonesia pakar dalam bidang. Dalam konteks agama ada pakar gender, ada pakar fikih, pakar itu, yang lain dia tidak tahu. Kita hanya bertasbih, Maha Suci Engkau ya Allah. Hanya Allah yang Maha mengetahui segala sesuatu. Sedangkan wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Surah 17 ayat 85. Kami tidak beri kamu ilmu melainkan sikit. Yang sikit ini pun kita malas lagi. Allahu Akbar. Surah 17 ayat 85. Yas'alunaka, betul tak? Baca ayatnya. Okay, next ayat. Dan kami tak itu saya cukup terjemahannya. Mereka bertanya kepada kamu tentang roh. Katakanlah roh itu termasuk urusan Tuhan itu. Okey, kemudian Dan tidaklah kamu diberi pengetahuan melainkan mungkin hanya sedikit. Roh itu unseen kan? Siapa yang pernah nampak roh? Saya tanya sekarang, roh anda ada di bagian which part of your body? Subhanallah. Ketika roh dicabut oleh malaikat maut,
Kita orang yang mati tu di ribaan kita. Ada nampak tak? Ruh tu keluar. Subhanallah. What do you think the creator of ruh? Oleh itu jangan fikirkan zat Allah. Fikirkanlah tanda-tanda yang menunjukkan pada. Jadi ayat poin ini mengajak mendorong kita untuk menjadi saintis. Tapi saintis yang kenal Tuhan. Jangan seperti orang barat yang kafir. Saintis tapi tidak kenal Tuhan. Jangan seperti orang muslim kononnya kenal Tuhan tapi dia tidak ada ilmu. Akhirnya pakai feeling, lalu masuk dalam gua atau dalam kelambu. Okey, dia switch off lampu ya tidurlah. Okey, dalam kelambu tak ada lampu tidur. Atau masuk gua kononnya berwirid mendekatkan diri kepada Allah. Ada tak aliran macam ini? Bahkan ada orang masuk dalam kubur nak mencari hakikat Tuhan. Masuk dalam kubur tapi dia pakai inilah, pakai hos lah. Masih baik dia kata malaikat tak datang pada ai. Kalau lah malaikat nakir tu, mungkar nakir tanya, ai belum ready kata. Ini ada hamba Allah